Barangkasoe mantong nyang jok makanan kepada ureuëng nyang berpuasa bak buleuen Ramadhan. Ha, peue teuma teuma geubri pahala keu geutanyoe lé Allah, maka adalah diampuni baginya itu segala dosa-dosanya. Barangkasoe mantong siapa saja yang mau menyediakan makanan berbuka bagi orang-orang yang berbuka puasa. Siapa saja yang mau bersedekah makanan kepada orang yang sedang berbuka puasa, maka kepada orang yang bersedekah itu akan Allah Ta'ala sediakan, akan Allah Ta'ala balaskan, akan Allah Ta'ala berikan pahala yang cukup banyak. Kepada orang yang bersedekah itu diberikan pahala oleh Allah dengan pahala yang sama bagi orang yang berpuasa. Dan Allah tidak akan pernah mengurangi pahala sedekah orang itu sedikit pun. Nyan ban. Barangkasoe mantong nyang tem meuseudeukah makanan. Takalon ureuëng-ureuëng nyang na berpuasa, ataupun sit na ureuëng nyang puasa sajan geutanyoe keuh, nyoe leubeh-leubeh karab buka. Tahôi lé geutanyoe keupada ureuëng nyang puasa nyan, "Hai Teungku, keunoe neujak neubuka puasa sapat ngon kamoe." Ataupun hana tapakat puasa sapat ngon geutanyoe, gobnyan na rumoh droe geuh. Nah, tatijik kuéh-kuéh bacut tajok keu gobnyan. Tatijik ie-ie bacut tajok keu gobnyan. Peue teuma nyang na mudah. Artinya tidak perlu mewah, tidak perlu mahal. Yang penting itu halal. Ka meunan? Nah. Nyoe sira treuk, nyoe sira neuwoe meuti, ataupun sira neuduek-duek. Neucok kuéh-kuéh beuôk i rumoh. Nah, ataupun bak teumpat taduek nyan. Ya intat keu ureuëng nyang teungoh berpuasa. Kalon pat-pat na teumpat ureuëng nyang na, nyang ka geuseudiakan bak teumpat nyan untuk buka puasa ramé-ramé, untuk geu-iftar. Nah, ramé-ramé. Meunyoe di gampông lagée di meunasah. Nah, meunyoe di gampông lagée di masjid, ataupun bak dayah-dayah, ataupun bak balai pengajian. Adakala bak teumpat-teumpat nyang bak teumpat nyan na ureuëng beribadat. Selama dalam bulan Ramadan, beurôh geutanyoe syedara meutuwah hadir untuk bersedekah makanan. Oh, hana, andai kata tanyoe hana tamé makanan langsung. Tamé péng meuseujid cit. Tamé péng geubloe keudroe geuh. Sabab meunyoe teukeudi tamé makanan lé geutanyoe, kadang ka awai geumé lé ureuëng laén bunoe. Bék sampai mubazir, maka tamé makanan lé geutanyoe, taneuk jak mé makanan lé geutanyoe singoh, kadang tanyoe hana tarumpok jak. Meuseu teukeudi geutueng beulanja, tajok beulanja, meu 10 ribée, hai Teungku, nyoe pat na péng bak lôn 10 ribée. Neubloe ie makanan buka puasa. Omai lôn uroe nyoe ka na ie geupeugah. Kon keu uroe nyoe Teungku, keu singoh meunyoe na panyang umu geubri lé Allah. Nyan ban. Insya Allah. Beureukat neujok lé Allah. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man fatara fi Ramadana saiman kana," "Man fatara fi Ramadana saiman." Kana maghfiratul li dzunubihi wa itqi raqabatihi minan nar, wa kana lahu min ajrin la yanqus min ajri syai'. Qalu laisa kulna najidu ma yuftiru saim, ma yuftiru saim. Summa qala yu'tillah ta'ala hadza thawab liman fatara saiman tamratan au syurbatan ma, au mudqatil labanin. mudghata labanin wa huwa syahri awwalir rahmah, wa huwa syahru awwaluhu rahmah. Wa wasatuhu maghfirah, wa akhiruhu itqun minan nar. Nah. Jadi dalam hadis yang lain, barangkasoe mantong man fatara fi Ramadan shaiman, barang siapa memberi makanan di dalam bulan Ramadan, keu soe neujok makanan? Oh, kepada ureuëng yang berpuasa. Kan tajok jauh uroe. Tajok makanan nyoe keu jeuet buka. Nah, sambungan hadis bunoe. Barangkasoe mantong nyang jok makanan kepada ureuëng yang berpuasa bak buleuen Ramadan. Peue teuma teuma geubri pahala keu geutanyoe lé Allah, maka adalah diampuni baginya itu segala dosa-dosanya. Dubna le dosa nyang geupeuamphon lé Allah, segala dosa-dosanya. Nah, man dosa peue? Tentu saja dosa-dosa yang bisa terampuni. Nah, meunyoe teukeudi dosa nyang han terampuni dengan tanyan, yang mesti dengan taubat nasuha dan lain sebagainya. Nah, nyan sama dengan payah tatobat. Meukadeung jeuet keu Allah Taala geupeumaáh man, geupeuamphon ju dosa. Adak dosa raya-raya nyan ngon sabab buleuen Ramadan, sabab geupeugah buleuen Ramadan nyan buleuen maghfirah, buleuen rahmat, buleuen itqun minan nar. Insya Allah Taala nyata nyan na. Ha, dan hana mustahil bagi Allah. Hana mustahil bagi Allah Taala untuk geupeuamphon dosa hamba sebanyak apapun dosa yang telah dia kerjakan. Ka meunan? Yang penting lé geutanyoe tulus dilée. Beutulus teuh bak tatobat, bak taibadat. Nah, barangkasoe mantong nyang tem jok makanan kepada ureuëng nyang berbuka, nah, insya Allah Taala nalah Allah akan neupeuamphon dosa ureuëng-ureuëng nyang sediakan makanan nyan. Sebanyak dosa apapun pasti akan Allah Taala ampuni bagi ureuëng nyang menyediakan makanan. Dan Allah Taala akan neupeumeurdeka ureuëng nyang bersedekah makanan daripada api neraka. Daripada api neraka, dan adalah bagi seumpama pahala orang yang berpuasa itu tiada kurang daripada pahalanya. Sama dengan ureuëng nyang jok makanan keu ureuëng nyang berbuka, lhée boh balasan Allah. Nyang phon geupeuamphon dosa teuh. Ureuëng nyang meuseudeukah makanan dalam buleuen puasa keu ureuëng nyang berbuka, geupeuamphon dosa teuh. Nyang keudua, Allah Taala geupeumeurdeka tanyoe bak apui nuraka. Artinya, geupeuroh tanyoe lé Allah Taala ureuëng nyang neurueng daripada nuraka. Neuyue catat bak malaikat. Tapeumeurdeka, hai malaikat, hai, tuléh sidroe hamba lôn. Jih nyan hana lé teumasok dalam golongan manusia nyang tinggai dalam nuraka. Kan jeuet keu Allah Taala neupeugah lagée nyan, pakon jeuet mah. Dumpeue ata droeneuh. Dan nyang keulhée, Allah Taala akan neuberikan kepada ureuëng nyang berbuka, nyang jok makanan kepada ureuëng nyang berbuka, adalah pahala yang menyamai dengan pahala orang yang berpuasa. Lhée macam. Nah, maksud tanyoe ureuëng nyang na tapuasa, droe na tapuasa, tajok makanan lé geutanyoe kepada ureuëng nyang berbuka, na limong droe. Berarti lé geutanyoe seolah-olah telah berpuasa pada ini hari sebanyak 6 hari. Ata gob 5 uroe, ata droe teuh siuroe, ka 6 uroe. Masya Allah. Nyan ban. Nah, oke. Maka sembah sahabat sallallahu alaihi wasallam. Maka sembah sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Muda sembah sahabat ni artinya, "Ya Rasulullah, tiada sekalian kami mendapatkan akan sesuatu yang diberikan, maka yang diberikan makanan orang berpuasa. Ya Rasulullah, meunyoe lagée nyan geubri pahala lé Allah Taala, galak teuh. Meunyoe galak teuh pakon hana teuma, hana tajok. Ya Rasulullah, hana kamoe teupeue jok, ya Rasulullah. Dubna tajok, ya, ingat geumeurumpok pahala dubna, dubna tajok. Sedangkan nyan pahala raya-raya that. Dubna teuma tameuseudeukah. Dubna teuma tabi. Peue na payah tasie gajah. Na payah tasie kubeue. Na payah tasie leumo meusaboh beue. Na payah tajok meutujoh boh bok, tujoh bak. Boh kurma. Oh, hana Nabi neupeugah. Nah, maka sembah sahabat, tiada sekalian kami mendapatkan akan sesuatu yang diberikan makanan orang berpuasa. Maka sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, pahala ini bagi orang yang memberi makanan akan orang yang berpuasa sesuatu biji kurma, ataupun dengan seteguk air, ataupun dengan air susu. Air susu, teuteguk air susu. Adalah bulan Ramadan itu bulan geubri rahmat lé Allah. Bak pertengahan awal bulan Ramadan, 10 uroe pertama rahmat, neupeugah Rasulullah, adalah Ramadan itu وهو شهر أوله رحمة. Dianya Ramadan itu awal bulannya rahmat. ووسطه مغفرة. Pada pertengahan Ramadan geupeuampon dosa 10 keudua nyoe. Nyoe uroe nyoe baru siuroe phon. Berburulah rahmat Allah. Artinya cari di mana ada rahmat itu sebanyak-banyaknya, siang dan malam, kan meunan? Singoh óh watée ka 10 keudua, Allah Taala neumeujanji akan neubri keampunan bagi ureuëng nyang memuliakan bulan Ramadan. Neupeugah lé Rasulullah, dan pada akhirnya itu, dan akhir daripada Ramadan itu sendiri akan ada عتق من النار. Man kiban cara, ya Rasulullah? Meunoe. Ata tanyoe meuseudeukah, geucok lé ureuëng nyang teurimong seudeukah geubuka puasa. Man hana, keu geutanyoe hana lé pahala. Pakon hana Nabi neupeugah? Keu geutanyoe nyang bersedekah na pahala, lé ureuëng nyang berbuka gobnyan mantong pahala, tanyoe geutamah pahala lé Allah kepada yang bersedekah, kepada ureuëng nyang berpuasa juga na pahala droe geuh, cuman karena tanyoe ka tameuseudeukah, gobnyan na geupuasa, tanyoe tapuasa. Tacok makanan lé geutanyoe, taseudeukahkan untuk gobnyan berbuka, berarti geutanyoe ada pahala ganda. Dubna geujok pahala ganda. Dubna tameuseudeukah ngon geubri pahala nyan. Hana payah le-le that. Ha, sineuk aneuk kurma ka beureh neupeugah Nabi. Ha, saboh teguk ie, nyang penting ka teuhah puasa. Ha, sabab na sahabat neutanyong, "Ya Rasulullah, meunyoe teukeudeh meuseudeukah le-le that. Nyoe kamoe nyoe tiep ureuëng teurimong-teurimong seudeukah makanan ka puasa bak gob." Ha. قلنا adalah kami نجد ما يفطر الصائم. Ha, nyoe kamoe nyoe, ya Rasulullah, hana sapeue na. Biasa tanyoe ureuëng teurimong-teurimong pahala seudeukah bak gob. Ha, nyan peugah lé Rasulullah, hana payah meuseudeukah le-le that. Ha, kan neutham lé Nabi. Maksud jih hanjeuet meuseudeukah le. Bak ureuëng nyang gasien, ureuëng droeneuh meuseudeukah, ubé mampu nyang na keumudahan nyang na bak geutanyoe. Cuma tanyoe nyang na hai cara meutuwah boh rhom dua neuk. Tajok keu ureuëng sineuk. Tinggai keudroe teuh sineuk, ka meunan. Nah, na ie lé geutanyoe saboh glah. Ha, na ngon teuh neuk buka puasa. Ie laén hana. Ha, tajok keu gobnyan saboh teguk. Taweuek dua lah. Ha, nyan ban kira-kira untuk tanyoe mengejar nilai pahala berpuasa. Ha, pahala nilai berpuasa. Insya Allah Taala berkat diberi Allah. Ha, berkat fid dunya, berkat fil akhirat. Gangka tateu'oh meuseudeukah hana payah le-le. Kan hanjeuet le. Meuseudeukah ubé na, artinya yang berharga daripada geutanyoe. Walaupun nyan Nabi neupeugah lé Rasulullah, walaupun hanya dengan satu biji korma ataupun dengan satu tamratan ataupun syurbatan ma. Tajok ie saboh teugok. Nyan.